Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Nuummi Illorsuarmi timersortarfimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinni isiginnaaqataalluarisi. Malinnaaffigilikkagut tassaapput angutit inersimasut futsalimi nuna tamakkerlugu pissartanngorniunneranni unamminermi siullermi unammisussat tungujortunik kiatillit B-67 Nuumminngaanneersut uanilu unamminermi qaqortunik ateqartussat IT-79 aamma Nuumminngaanneersut. Taakkua Kommuneqarfik Sermersuumi pissartanngorniunnermik taallugu angunniunnerminni imminnut unammeqqammipput, tassanilu unamminermi B-67 qulingiluaraarluni ajugaavoq IT-79 tallimaraartoq. Takussavarpullu uani unamminermi qanoq inissittoqarumaarnersoq. Lars Peter, una unammineq qanormita ilimasuuteqarfigisinnaavarput? Tassa pissanganartua B-67 piareersarluarsimanernikuupput angunniunnermi. Taanna takutinnikuuaat. Kisianni aamma periarfissaqarnikuupput IT-79 sungiusaqqinnissaminnut. Aamma nalunngilara sungiusaqqinnikuusut taassuma kingorna. Ajakua B-67-ermiut arsartui. Taakkua immaqa paarlatsissamaataat ilanngullugit arsartugissaartorujussuupput. Isersimaqqaartut ilaat anippata tulliuttut isertussat isersinnaarpasipput imatut iligiittut arsarnerannut malunniutaavallaanngitsumik. Taamaappoq. Aamma maluganianngitsoornikuunngilarput imaat Filippi aamma Nick Reimer taakkua allamik klubbeqartarnikuullutik massakkut B-67-imiimmata. Taava Philip Holmene. Taava ajukua IT-79 arsartui. Aamma taakkua pikkorissorpassuarnik arsartoqarput aamma arsarnerup pitsaassaa apparterujunngikkaluarlugu paarlaattarnerit aamma taakku ingerlassinnaavaat. Aamma taakku nutaartaqartiterput aajuna anføreriat Kaassannguaq Zeeb aamma Patrick Frederiksen B-67-iminngaanneersoq makitsisut dommeriusussat anginerulaaq Kasper Bro Rasmussen, taassuma dommerioqatigissavaa Rasmus Johansen, uummataatungaanilu nakutilliisoqataassaaq Lars Kilimi. Tassa IT-79-ermiut aamma nutaartaqartitilaarput assut inuusuttut sukkasuut aamma pissanganarpoq isiginnaassallugit taakku qanoq uani unamminermi takutitsilluartigiumaarnersut. Tassa eqqaamanerlunngikkukku Carl Louis Sandgreen kingullermi 2019-imi imaattumiinnikuuvoq sineriak futsal. Taava massakkut IT-79-imi peqataavoq. Tassami pissanganartut ilaat inuusuttunnguaq. Taava aamma ittuat Kaassannguaq Zeeb arsaannerup iluani eqqarsallaqqissorujussuaq. Assorujuk. Uani unamminermi nammineq isertitsinngikkaluarluni isertitsinermik kinguneqarsinnaasunik tunniusseriasaartarpoq. Ukiut 40 Kaassannguup qanilliartoraluarlugit. Taamaappoq. Suli inuusuttunut naalliupeqartitsisinnaavoq arsaaffiup iluani. Ilaana. Marco Leibart takanna arsap tungaanut nikuippoq. Marco aamma qasuaalluinnartut ilagivaat tassalu makitsinermi IT-79 uani unamminermi aallarteqqaartussatut inissipput. Marco Leibart, Carl Louis Sandgreen. Hans Carl Berthelsen. Hans Carl Berthelsen, Kaassannguaq Zeeb, taava kiisalu Malik Mikaelsen. Mikaelsen, taakku IT-79-imi isersimaqqaartuussapput. Malik Jamari Sverigemi unammisartooreerluni Nuummut uteqqeqqammisoq B-67-imi målimiittuussaaq, aamma avalassimaqatai pikkorissorsuupput. Frederik Funk, Philip Holmene, Carsten Møller Andersen, kiisalu René Eriksen Petersen. René Eriksen Petersen, taakku aamma pikkorilluinnartuupput. Tassalu unammineq aallartippoq, angutit inersimasut futsalimi pissartanngorniullutik unammersuarnerat taamaasilluni aallartippoq. Philip Holmene periarfissarsiornialersoq naallerneqarmat uani unamminermi frispark siulleq piliarineqarpoq. Maluginiagara siulleq B-67 aallartippoq presserinngatsiarlutik. IT-79 arsaq aallartiinnaraat naatsorsukannilaariarlugu presserillutik aallartereerput. Arsaaffiup sinaaninngaanniit B-67 ilummut isimmitsipput. Philip Holmene Maniitsuminngaanneersoq aamma isikkamik arsaatillaqqilluinnartut ilaat. René Eriksen Petersenip arsaq angumereqqarlugu isikkaa sinaatungaaninngaanniit IT-79 arsamik aallartitsivoq. Soorluuna sukkasoorujussuarmik arsaq uani unamminermi ingerlanneqaqattaarniartoq. Tassa taamaappoq. Aamma ukua arsartut sukkasuuinnangajassuugami. Tassa Marco Leibhardt uani kukkullitsiarnermini arsarneq annaasoorpaa. Aamma timi atungaatsiarneqarpasippoq uani unamminermi. Ja. Sinaatungaaninngaanniit Julius Motzfeldt arsamik aallartitsivoq. Hans Lars Berthelsen. Carl Lewis periarfissarsiorpoq. Ilaminnik taakani sinaatungaatigut ingerlasoqarnasiaralugu René Eriksen Petersenip arsaq attunngiinnaramiuk piareersimasoqanngimmat IT-79 arsamik aallartitsissanngorpoq. Kaasannguaq Zeeb periarfissarsiorpoq, Julius Motzfeldt. Suli erseqqissivinngilaq. Qallunaatoorlugu opstillingimi taasagaat qanoq ittoq IT-79 atorniarneraa. Hans Carl Berthelsen periarfissarsiorpoq isertillugulumi. Tassalu minutsit ataaseq sekundillu 27 ingerlariiginnartut. Uani unamminermi isertitaq siulleq isertinneqarpoq. Aajuna Hans Carl Berthelsen. Tassa Hans Carl. Tunniunniartuusaaqattaarlugu aamma tunisassattut inissisimasut arlaliugamik. Hans Carl immikkut paariinngikkaanni anillaateriasaartarami arsamik paarsillaqqinnermut. Sissuilaartussaassuaq taanna B-67-ermiut. B-67-ermiut isersimasuminnik taarsiipput Patrick Frederiksen, Ari Hermann, Nick G. Reimer, maanna isersimasuulerput. Massakkut B-67 periarfissarsiorput. Uani unamminermi ataasiinnaanngitsumik målinik isaatitsisoqariaannaavoq. Aamma oqaatigisinnaavarput una pulje B-67-ip IT-79-illu inissisimaffigisaat puljaavoq sakkortoorujussuaq. Tassani puljamiipput B-67, IT-79, Nagdlunguaq aamma Nattoralik. Immaqa puljami sakkortunertut taanna taasinnaavarput, taamaattumik unamminermi siullerpaamiit pointimik annaasaqarnaveersaarnissaq ukununnga unammisuusunut pingaarutilerujussuuvoq. Taava pulje illuatungaaniittoq pulje B qaalaassagutsigu I-69, K-33, Kussak 45, aammalu Aqissiaq. B-67 isertitseriarnissamut periarfissarsillualaajukkaluarpoq Kent Jeremiassen periarfissarsigaluarmat. Tassa puljani inissilluarnerat marluk semifinalimut annguttussaapput. IT-79 isertitsereernerata kingorna Ukua Hans Karlikkut kæde imaluunniit isersimasartut. Oj. Isertitseriarnissaanut periarfissarujorujussuaq. Kenneth Jeremiassenip pissarsiarigaluarpaa. Målit takakkua natermut aalajangiuteqannginnamik taamaattumik unamminerit ingerlanneqarneranni nikillattaasinnaasut imaassinnaavarput aamma ippassaanikkunni arnat unammisaqattaarneranni taanna takuarput. IT-79 isertitseriarnerisa kingorna B-67 arsaq paarinerulaaleqqagaa malunnarpoq aammalu periarfissanik pissarsillattaalerlutik B-67. Assut una unammineq pissanganarpoq aamma tamarmik pointimik annaasaqannginnassamik pisariaqartitsipput. Taavalu aamma unammineq una naligiiffiusorujussuartut pissappat periarfissat takkuttut sapinngisamik tamaasa atorluarnissaat pingaaruteqarpoq illersornikkut tamarmik sukataangaatsiartussaassannguatsiaramik. Hans Karl Berthelsen. Samukanneq Tassannguaq Zeebimut. Marco Leibhardt. Sassasissorujussuarmik målit ima arsarfiup qeqqa angunngerujussuaraa B-67 arsaarsinngaalluni akornusersuivoq iluatsillugulumi. Tassa B-67 taanna atullaqqippasippaat sassasillutik. Akeqqaminnik ingiarsaarinnillaqqippasillutik pipput. Tassa qeqqa IT-79-ip angunaveertutut ippaa B-67-ip qeqqa qajangaatsiarlugu tikissiaartaqattaarnerata kingunerisaanik arsamik ingerlassiniarnerat akornusersorluarneqartorujussuuvoq. Carsten Møller Andersen, isertitseriaraq IT-79-ermiut ilaat eqqoreerlugu animmat. B-67 arsamik aallartitsissaaq. Minutsit tallimassaat maanna ingerlavoq. Muminnissaq sioqqullugu arsaannermi. Suna futsali unammeriaaseq teknikki atugaatsiarlugu ingerlanneqartarpoq. Taamaalilluni uani GM-imi takullattaassaginnarsivagut teknikkerissut inuusuttut massakkut pitsanngoriartupallattorujussuugami inuusuttartagut. Tassa ukiut qulit missiliuinnarlugit futsal nunatsinni unammissutitut atorneqarnikuuvoq, siullermeerluni 2011 nalaani futsal nunatsinnut eqqukkiartorneqalerpoq. Siullermik angutini. Taava tamatuma kingorna aamma arnat tamakkerlugu futsalimi unammersuartalerput. Siullermik sungiunniaqqaarneqarnikuuvoq. Tassa. Maanna inuusuttuaqqat, inuusuttuaraareerlutik inersimasunut appakaattut futsalimiit aallartittut pikkorissorujussuupput. Philip Holmene, soorlu aajuna Rene Eriksen Petersen, meeraanerminiit futsalimi aallartittut ilaat aamma assut arsaatillaqqissoq nummer 11 kiatilik B-67-iminngaanneersoq. Aamma ilaquttaminik malitassaqaqigami Rene. Aajuna isertitseriarnissamut periarfissangaatsiarsuaq B-67 pissarsiarigaluarpaa Bastian Rosing. Aajuna isertitseriaraluarpoq Malik Mikaelsenimilli asserluarneqarluni. B-67 målinik qanilliartuaarusaarpoq, isertitseriarnissamut periarfissat arlallit maannamut pissarsiarillattaavai. IT-79 målimi saavani akornusersorneqarnermi aniguiniassaguni imaassinnaavoq team timeout pisariaqartilerialaarsinnaassagaa. Tassa massakkut ima B-67 arsaanneq aqunniartutut isikkoqarpoq. Tassa målmandimut tunniuteqqinneqarsinnaanngimmat titarnerup sungaartup nalaaninngaanniit toqqaannaq iserteriarneqarsinnaanngitsumik B-67 arsamik aallartitsissanngortinneqarpoq. Arsarlu aatsaat aallartinneqarsinnaavoq dommeri siggarpat. Isertitseriallaqqissut arlallit takanna inissisimapput. Kina isimmitsisussanngortinneqarsimanerpa? Carl Louis Sandgreen. 38-ninngaanniit Malik Jamari arsamik. Teqeqquaninngaanniit. Aap, teqeqquaneertussanngortinneqarsimavoq. Gideon Kleist. Aamma teqeqquaninngaanniit aallartitseqqissapput. Aapilinnguaq Sandgreen. Periarfissarsilluarput. Aamma teqeqquaninngaanniit. Ajunngivissumik arsartarami. Periarfissanik ammaassillattaarput eqqissivillutik. B-67 arsamik tigumminerusutut inissisimaqareersoq. Arsap tigutsiarnerani IT-79-ermiut periarfissarsiullaqqinnertik takutippaat isertitsinermillu aamma tamanna kinguneqangajalluinnarpoq. Aamma imaassinnaagami isumaqatigiissimasut IT-79-ikkut utaqqimaarnerullutik nammineq taava kontrani ingerlatsiniarlutik. Saassusseriasaartarnernik ingerlatsiniarlutik imaassinnaagami isumaqatigiissimasut. Sinaatungaaninngaanniit IT-79 arsamik aallartitseqqissaaq. Tassa suli B-67-ikkut sassasingaatsiarlutik arsaarsinnaasarisarput. Nick Reimer, Malik Hamarilu anisimatsiareerlutik. Malik Hermannilu anisimatsiareerlutik. Maannakkut isersimaqataaqqilerput. Patrick Frederiksen. IT-79 arsaq tummarlugu akunnattoorpoq. Suu. Naluara nukimmigut annernera tamanna kinguneqarnersoq. Piaarinaatsoornikkut arsaq tummaramiuk aajuna. Suu. Orluarsisuunngilluinnaqqissaarpoq. Nalaatsornikkut pivoq taanna. Suu. Imatut sakattaannerup kingunerani imaluunniit unammisap akornusersuinerani pinngilaq. Aamma. Kakkaak. Suu. Toqqarlualaavillugu isertitseriaraluarpoq. Tassa taanna Kuluk Ezekiassen ima isertitseriallaqqittorujussuusarpoq suminngaanniilluunniit ulorianartorujuuvoq akeraralugu. Tassalu B-67 uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Nick Reimer isertitsisoralugu aajuna. Aamma målmandiat piareersimanngitsuuallakkunarami. Tassa unammisut nalunngitilerlugit Nick Reimer isertitsisuuvoq B-67-iminngaanniit 1-1. Pissanganarsiartuaaq. Tassa uani unamminermi eqqissiallannissamut arsartut isersimasut tamarmik piffissaqanngivikkami. Taamaappoq. Eqqumaqqissaaginnaavik uani unamminermi arsaannissaat pisariaqarpoq ajugaasuuniassagunik. Mianersoqqussuummik nittaaviginninnermik kinguneqassasoralugu meterinik pingasunik suli illuarsimanngitsoq. Isimmitsiffigalugu misilikkaluarpaa aatsaannguaq. Itigarnagu annernanngilaq. Sinatungaaninngaanniit. Naa, målip saavaninngaanniit Malik Jamari. Arsamik aallartitsereermat. B-67 arsamik ingerlatseqqilerpoq. Uku unammisut naammassippata nalunaaqutaq tallimat qeqqanut unammineq aallartittussaq tassaavoq I-69 Ilulissaninngaanneersoq aamma K-33 Qaqortuminngaanneersoq. Aatsaat taamaattumik sinaatungaaninngaanniit IT-79 arsamik aallartitsisuussaaq. Tassa isiginnaariartoqarsinnaanngilaq futsalimi pissartanngorniuttoqarnerani. Sinaatungaani issiasut takuneqallattaasinnaasut tassaapput klubbini allaninngaanneersut inuit pingasut taamaallaat isersimasinnaatitaasarput unammisassaminnut nalilersuiartorlutik allattuillutik imaluunniit oqaloqatigiutaa isiginnaarsinnaatitaasarput. Kisiannili uku unammisuusut naammasseriarunik arsartut amerlanerpaartaat tassa ingerlaannaq timersortarfik qimattariaqassavaat. Arsalerillaqqeqaat. Assut. Tassa malunnarpoq. Arsaleriaatsit assigiinngitsut utoqattaarneqartut uani massakkut. Patrick Frederiksen periarfissarsiorpoq qeqqanut Ken Jeremiassenimut aamma ajornarnissamut Julius Motzfeldt ateqarpaa. René Eriksen ja Petersen isertitseriaraluartoq. Målip saavaninngaanniit Malik Mikaelsen aallartitsivoq. Hans Kaali periarfissarsiorpoq. Aallarsoringuatsiarlugu Marco Lynge. Tunniariaraluarpaa iluatsinngitsumik arsaaffiup sinaanut anittuinnarlugu. Arsaaffiup sinaaninngaanniit Philip Holmen ilummut, Frederik Funkimut, Bastian Rosing. Tassa unammineq maannamut imatut annertuumik frisparkiliorfiunngitsumik. Tassalu Philip Holmen isertitsivoq. Assersuisuni ukeersimanngitsoortoqaallammat qanoq isimmitsillaqqittiginini Philip Holmenip takutippaa aajuna. Ilummukaallalaariarluni asserneqannginnani atorluarlugu. Aamma Filippi periarfissarsiorpoq aarinni. Aamma isertigaassuup. Assorsuaq isimmitsillaqqippoq. Aatsaannguaq saamimminik isertitseriarluni aamma massakkut talerpimmini isertitseriaraluarpoq ajunngivissumik. Frederik Funk qeqqanooriaraluarpoq asserneqarlunili. Teqeqquaninngaanniit Philip Holmene. Aarimmi. Erik Mikaelsen. Piareersimavoq. Tassa malunnarpoq. Aamma isertitseriarnissamut periarfissaq. Tassa. René Eriksen Petersen ajunngivissumik appakaakkami. Uteriisarnermigut aamma ajornanngitsunnguamik. Qeqqa inoqanngitsoq Bastian Namalliuna tunniukkamiuk. Bastian Rosing. Ja, Bastian Rosing. Uani unamminermi B-67-ip isertitaasa pingajuannik tunniussisuuvoq, isertitsisuuvoq. Aamma arsaanneq maannamut minutsit 11 ingerlareersut ataatsimut isigissagaanni B-67 siuaqqaniarnerujussuugami, taamaattumik tupinnarpallaanngilaq maannamut pingasoqaaqqalluni siuaqqammat. Kisianni IT-79 suli periarfissaqallattaavoq. Frederik Funk. Tassa. Malunnarami B-67-ikkormiut piareersimalluarnerullutik imaat sukataarnerullutik isumaqatigiissutinillu atuutsitsinerullutik taamatut isikkoqartut. Tassa una pulja B-67-ip IT-79-illu inissisimaffigisaat sakkortussagunavikkami. Suu. Unamminermi siullerminngaanniit pointimik annaasaqarnaveersaarnissaq pingaaruteqartorujussuugami puljaqatigivaat Nattoralik Paamiuninngaanneersoq aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Kommuneqarfik Sermersuumi angunniuttoqarnerani Nattoralik B-67-imut ajugaanikuuvoq. Taamaattumik aamma pissanganarpoq ukioq manna Nattoralik qanoq angusaqarumaarnersoq takussallugu. Tassa 2019-imi pissartanngorniuttoqarnerani Nattoralik peqataanngilaq. Ukioq mannali assut pikkunartunik Nuumminngaanneersunut unammisaqattaarput. Nick Reimer isertitserialersoq Hans Karl Berthelsenimit arsaq akimmisinneqarmat sinaatungaaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Carsten Møller Andersen takanna piareersarpoq. Immiutiinnarallarpaa Kent Jeremiassenimut. Sakkortungaatsiartorsuarmik Nick Reimer målillu niungaatsiarlugit isertitseriaraluarpoq. Una unammineq siulliugaluartoq arsaanneq sukkaqisumik ingerlammat qasujaassuseq unamminerup naammassiartornerani aamma apeqqutaasorujussuanngorsinnaavoq. Taamaappoq. Isersimasut tamakkersuinnaavik, tamakkersuinnaavik uani unamminermi arsartariaqarniarpasikkamik. Aamma eqqaalaassuara una 3-1-imi siuaqqanerat B-67 massakkut qulakkeeqqasutut inisseqqinngillat. Uani futsalimi sukkasoorujummi arsartariaatsimi 3-1 imaat. Imatut isumaqarujussuanngilaq siuaqqanerat. Suli piffissaqangaatsiarami aamma frisparkiliorfigineqarpoq IT-79 Ari Hermann. Aajuna. Aana arsaq sakkortuallaamik. Isimmereeraa sakkortuallaamik sakakkamiuk. Frisparkitigut tamarmik ataatsimik maannamut. Tamarmik ataatsimik frisparkiliornikuupput. Tassa futsalimi malittarisassat imaapput. Unioqqutitsinermik kisinneqartunik taaneqartartut akumuliat frisparkinik qallunaat taasagaat arfinilinngorpata. Tassanngaanniit unioqqutitsinerat tamarmik frisparkimik kinguneqartussaasut, straffemik kinguneqartartussaapput. Qanorluunniit målinik ungasitsigisumik frisparkertitsisoqaraluarpat. Minutsit arfinillit sekundillu 23 amigaataapput muminnissamut. Tassalu piffissaliunneqartut minutsit 20 qaangiuppata minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiinnissamut piffissaqarpoq. Aat, Hans Karl Berthelsen. Aamma Nick Reimerip eqqoriarluarpaa qanorpiaq ilioriarniarnersoq. Isertitsissutaasinnaasumillu tunniussillualaavikkaluarpoq. Assut takunnillaqqittarami susoqalerneranik. Taamaappoq. Arsaarsinnarluni isertitsissutaasinnaasumik tunniussillualaavikkaluarpoq, kakkaak sakkortoorujussuarmik arsaq bakkineqarpoq. Takussavarput una fordelsregeliunersoq. Unioqqutitsinermik kisinneqartunut ilanngunneqartussaq arsaq tulliani unippat. Takussavarput Rasmus Johansen nalunaaruteqarumaarnersoq. Aatsaaginnaq orlutitsineq unioqqutitsinerusimanersoq. Tassa frisparkertitsinngikkaluarluni arsaq annaaneqartussatut inissisimanngippat arsamik ingerlatsitsiinnarnissaanut periarfissiisoqarsinnaasarami qallunaatut fordelsregelimik taasagaanni. Aamma. Tassa aamma malunnarpoq B-67-ikkut ima ungasianinngaanniit misileraangaatsiartut. Soorlu taamaalilluni aamma Philip Holmene isertitsivoq ungasianinngaanniit. Målinik apuunniarsariinnarnagu ungasianinngaanniit isertitseriarnerup takussaalaarpoq B-67-ikkunninngaanniit. IT-79 periarfissarsiorpoq. Aamma Gideon Kleist. Gideon Kleist. Inissilluarlugu Malik Hermann Jamari. Periataarallartillugu arsaq isinngilaq. Malik Jamari misilittakkanik katersillualaavinnikuussaaq Sverigemi klubbit inissisimalluarnerit ilaat ukioq unammisartuuffigereerlugu. B-67 frisparkertitsisimasutut dommeriminngaanniit nalunaarutigineqarpoq. Tassalu nioqqutitsinerit aappassaat. Soorluuna piffissanngussagunaraluartoq IT-79 imaat oqaluutilaarnissaannut, B-67 B-67 tamanna piumasarivaa. Vi må gerne køre bolden rundt, de skal nok komme. Vi behøver ikke presse den helt derop. Bare fald lidt. Det er fint, vi lige presser. Angumerinngitsuularatsigu qanoq B-67-ermiut oqaloqatigiippalunnersut, kisianni aamma ilimagisinnaalluarparput maanna muminnissamut minutsit sisamaajunnaarmata. Taakkua minutsit kingulliit sapinngisamik naammassilluarnissaat B-67-ermiut isumaqatigiissutigisimassagaat ilimagisinnaalluarparput. Philip Holmene. Mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqartumik. Aajuna. Hans Karl Berthelsen arsamik ingerlatsisoq. Arsaq attoraluarpaa. Suu. Taanna assortorneqarsinnaammat tupinnanngilaq B-67-ip. Aap. Naammagittaalliornera. Arsaq attornagu naallersimasuuguni taanna mianersoqqussup inissaminiippoq. Suu. Kisianni arsaq peeriarlugu attorpaa. Aamma una dommerip Bastia tunuaneqqissaavani inissisimariarami immaqa takulluarsinnaannginnamiuk arsaq attoqqaarnera taamaalilluni kisernerussigaluarami imaattoq Hans Karl. Qanormita una naammasseriassavaat? Toqqaannaq iserteriarsinnaavaa aamma Carl Louis Sandgren tunineqarsinnaavoq. Tassa. Frisparkit tallimassaat B-67-iminngaanniit maanna piliarineqarpoq. Arfinilissaat frisparkertitsisoqassappat muminnissaq sioqqullugu tassa straffinngussaaq. Hans Karl Berthelsen taaka arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Tassa dommeri nalunaarpoq. Frisparkit tallimassaat B-67-ip aqutsisuuta ilaat. Naammagittaalliorsimammat dommeriminngaanniit oqaluunneqaqqaalaarallarpoq. Frisparki. Aamma isiginnaartoqannginnami kikkut tamarmik tusaaneqarsinnaagami. Suu. Ajunngivissumik tunineqaraluarpoq Carl Louis Sandgreen aamma måleriarnini iluatsinngitsuulaarlugu qummungaatsiaq. Maluginiarnarpoq aatsaaginnaq Ole Saavaninngaanniit frisparkit aallartitseriarnerit pileraangata Malik Jamari siuangaatsiartarpoq måli assersimalluarlugit. Suu. Una killingititaasoq assammik attuisinnaanermut killingititaasoq silamut qaanginngikkaluarlugu kisianni sassangaatsiartarpoq angigami målillu assersorluarsinnaallugit taamatut sassarluarsimatilluni. Carl Louis Sandgreen Kassannguaq Zeeb arsaarneqarpoq. Tassalu isertitsinermut tamanna kinguneqarluni. Bastian Rosing. Bastian Rosing uani unamminermi aappassaa isertitsivoq B-67 sisamaraartillugu takuarput. Måli saavani arsaartinneq qanoq ulorianartigisoq. Suu. Tassa uani unamminermi kukkuluttuallannerit tamarmik akisusinnaapput. Tassani aamma takuarput kukkullattaartoqarnerani isertitsisoqapallattarpoq. Teqeqquaninngaanniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Uani unamminermi IT-79 siulliulluni isertitsivoq. Tamatuma kingorna malittuinnarnik B-67 sisamariarluni isertitsivoq. Tassa tallimariarluni B-67 frisparkertitsinikuuvoq, taamaattumik frisparkimik kinguneqartussamik tulliani unioqqutitseqqissaguni strafferfigitittussaassalluni. Arsaq assakaasutut B-67-ermiut soorluuna nalilerpalukkaat, arsaq. Suu. Uninngaqqissaartussaagami aallartinneqartigani. Aammami assakaalaartutut isikkoqaraluarpoq. Patrick Frederiksen periarfissarsioriarluni måleriaraluarpoq iluatsinnagulu. Minutsit marluk sinnilaarlugit taamaallaat amigaataapput muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartut naammassinissaanut. Ajunngivissumik isertitseraluarpoq, Malik Jamari assiillualaavippoq. Tassa Kulup Ezekiassen måleriallaqqilluinnarami. Akunnattooqattaalaarami IT-79 taanna akisunaarpaat massakkut. Målini pingasunik kinguaqqapput. Ari Hermann periarfissarsiorpoq. Arsaq anitseriarnerluarneqarmat minutsi ataaseq sekundit 32 amigaataasut muminnissamut. Sinaatungaaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissanngorpoq. Eqqaasinnaavarput uku unammisut naammassippata tulliullutik unammisut tassaapput I-69 Ilulissaninngaanneersoq aamma K-33 Qaqortuminngaanneersoq. Taakku unamminerat nalunaaqutaq tallimat qeqqanut aallartissaaq. Patrick Frederiksen isertitseraluarpoq asserneqarlunili. Arsaq suli assakaasoq aallartinneqarsimannguatsiarmat. Suu. Sinaatungaaninngaanniit B-67, IT-79 arsamik aallartitsissanngortinneqarpoq. Muminnginnerminni IT-79 måleqqiissinnaasuuguni soorluuna unamminerup immikkoortuata aappaani pissanganarnerusumik inissittoqarsinnaassagaluartoq. Sinaatungaaninngaanniit B-67 arsamik aallartitsissaaq. Minutsi ataasiunnaarpoq muminnissamut. Uani unamminermi Pingaaruteqaqisumik kikkut semifinalimut anngukkumaarnissaannut. Timikkut piinneraani eqqarsartaatsikkut tamakkiisumik najuutiinnaavinnissaq pisariaqarami. Eqqumanngitsuugallannerit målinik kinguneqartut takuagut. Torrallalluinnarlugu Bastian Rosing. Arsaq tigugaluarpaa. Marco Leibhardt aatsaannguaq isertitseriaraluarpoq. Aana isertitseriarmat periarfissaq. Sekundit kingullerpaaq atorlugu. René Eriksen Petersen isertitsingajalluinnaqqissaarpoq. Aajuna arriisinnerat takussavarput. Aatsaannguaq Marco Leibhardtip isertitseriarnera. Una Hans Karl. Hans Karlimut una isertitaa siulleq uani unamminermi isertitaq siulleq. Taava B-67 tulliulluni unamminermi isertitsivoq. Aammalu pingajuat Philip Holmenip isertillugu. Tulliulluni isertitsisoq tassaavoq Bastian Rosing. Taannaallunilu aamma Kaassanguaq Zeeb arsaarsinnarlugu isertitsisoq. Tassalu minutsit 10 missiliorlugit maanna oqaloqatigiittoqartussanngorpoq. Mumereernermi aallartileriarpata Nuummi Illorsuarmi Timersortarfimmiit malinnaanerput nangissavarput. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Grønlandsbanken Tele-Postilu aningaasaliisoralugit illup iluani isikkamik arsarluni pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.